ব্যারাম ইদে, আরো ধনী মানুষে ব্যারাম খালি কিডনি নষ্ট হয়, আরো সুগার। Aro de nak muk pula kirim babe. Roba. Roba. পাগলা হব রে, বাপরে। ইস, আমি এরা ভাত খেয়ে আমি। Dakemina jatba dongja, kratba cha·ja, ia me·chikde. Gipin jatko ra·e dingtang dingtang dake, rokom rokom dake an·tangko mesoknara. An·tangni jatskana aro an·tangni ba·rimana aro an·tangni mama adana aro an·tangni songsulni manderangna A·chik ong·e baditan kratcha·na gita nama. Baditan biko nidikenggen aro baditan biko bina duk ong·changgen, baditan kratcha·chakenggen. Baditan rasong sienggen, bini ma·drang aro bini ma·parang dongkua ong·ode, bini ma·drang Mahari aro bini ma·drang Bakdil aro uandake dingtang dingtang songni manderangmo biko dingtang dingtang dake chanchienggen. Indake dakna bia kratcha·anisajok. An·tangko mesokna kratcha·anisajok. Biade kratcha·ja, dingtang dingtang dake an·tangko viral ka·emnaba mesokaniko dakenga. Banggalko ra·jok ra·jok an·tangkoba mesokna nangjajok. Iani dakachi an·tangko rasong man·nikama biara. Mai dakgipa me·chik ong·jok, mai dakgipa jat ong·jok biara. A·chik jat ong·e gipin jatko ra·emingna an·tangko nidikpile viral ka·akode namnikja maija indakgipa manderangkode. Je ong·jok ong·jok, Mahari ba·drangna Bakdilna kratcha·e donganisajok biade. Indakgipa me·chikrangara mai dakgipa me·chikan ong·jok. Mai dakgipa tangnikon tariaha indakgipa me·chikrangna namoba namjaoba jattang donga. Gipin jatna ba·an gipakde dakaia. Dakemang joljol video-ko nirang. কেমন আছেন ভাইরা? এই যে ওষুধ নিয়ে আসিল, বহুত কষ্ট করি বিয়ানায় ধুই আছি, এতখানে পারতে ওষুধ টষুধ তুলি টুলি আসিল। ওষুধ পাইছস? 29 পাইছে বলে, তার মানে অল্প পাইছে। বহুত কষ্ট করে গেছি। ও, এদি দেখ। ও, দেখ, দেখ। আচ্ছা, চেহারা বাদি টলটলা হবে নাকছে। Manderangni sabisi, manderangni sarangna kosto ka·ani. আচ্ছা। আগে তো সিপ টিপ ডাবা আছে, এলা সিপ টিপ ডাবা নাই। হ্যাঁ। এলা চেহারা ভালা হবে নাকছে না, কামাই ভালা, চেহারা ভালা। মাই চিন্তা দাও। চিন্তা নাই। চিন্তা আমার, মাথার বিষ মাথা চুল উগলি যায়, তোর আর কিছু একটা হয়। দুজন মিলে ছিলে দোঙা আর মাই চিন্তা। না মারামারি, না কাটাকাটি। স্যার। কোনো মারামারি না। Aro de nak muk pula kirim babe. হ্যাঁ, রোজা, রোজা থাকে না? ম্যাডাম, কি বানাস? আলু মাছ। আলু মাছ। চা খাইছস? এদি দেখ, আরো? চা খাইছে, বিস্কুট খাইছে। আরো কি খাইছে? ভাত বানানো আছে, আলু, মাছ দিয়ে। আলু মাছ দিয়ে বানাই, জরি করে। আর আমি একটা কথা কই, ধনী মানুষের ব্যারাম খালি কিডনি নষ্ট হয়, লেভার নষ্ট হয়, আর কি বলে, খালি অপারেশন করে নিয়ে আসে। আর গরিব মানুষের ব্যারাম কি আছে? খালি এই যে ম্যালেরিয়া, আর ফিভার, নিউমোনিয়া, ডাইনি খায়, আর ওই যে গাট গুট বিষ, বাত বিষ, গরিব মানুষের ব্যারাম ইদে। আর ধনী মানুষের ব্যারাম খালি কিডনি নষ্ট হয়, আর সুগার, আর কি ধর, ওই যে অপারেশন করে নিয়ে আসে, আর কি ফাইলস বেশি। ভাত? শুটকি ভাজি। আরো? ডাল আনছে। আরো? ডেইলি মাছ মাংস খাবার মন যায় নাই, বন্ধুরাং। আরো ভাত খাবো। নতুন ভাত, নতুন। নতুন ভাত? ও, এরি ভাত, এরি। এরি, এরি নেলা হয় নাই? ও, হ্যাঁ? এরি নেলা কারে নাই? না, আমার মামা দিছে। যাওয়া বছরের ভাত। ওটা নতুন নাকি? আরো হাফ খাবো, হাফ। নার বোতল। বন্ধুরা, খাবি না না খাবি? এটা খাইলে কত চিংড়ি মন খাবো, চিংড়া মন খাবো। ইয়ে কি পাগলা হবো রে বাপরে। ইস, আমি এরা ভাত খেয়ে আমি এই রে খাবো আমি চাটনি দিয়ে। হ্যাঁ, এবো, মনীষা। বললে খাওয়ার জন্য তুই খাস, তুই মদ খাস। হ্যাঁ? হেই, মদ না হয় রে। কিতে? বন্ধু, এটা খাইলে বন্ধু, বহুত বন্ধু পায়। হ্যাঁ। খা, খা, ঠিকসে ভাত খা। Ede dia khabo. Ede. Taste nai, ei. Taste nai. Aro moris. Ei baja baja moris na, eto sundor lagse re. Aro shutki. Eta kiser shutki eta? Pahari shutki na Namdani shutki? Namdani shutki. Eta Namdani shutki, tel khawa na? Hai re hai, dal. Ki? Ganger pani. Hai re, taste nage. Khabi nai? Hai.